Hapu pela. Sedang lok. ইয়াতে অহাই নাই, বুজিছা? Mai pu, Ujui Timo akehai, Konchunbang Sing Timo akehai pen danglok, hadak nangchetongdun, manpeng kepha, asong dopik, asong neli kohe ai. Kedo-an, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along abarim EM, MAC akehai kai kedo-an, lapen te ilitum along nangchetongdun, Karbi Cultural Society amei pu, Sontu Sing Kro akehai, lapen ke Je non kevangji Karbi Anglong Day, Karbi Anglong arni, ilitum District Council kelongcheng arni, halaso arni katalon ponji aphan neli dino si talon ponchenglo. Non phong abangke katalon kecheng ke, pini pen ningkan hini lo, non pen talon pon ningkan kethom po. Halaso katalonji ahut abangke North East kedo-an Sixth Schedule Autonomous Council atum aphan an nelitum perametji, hang-etji. Hang pensi alangtum emethang methang a cultural laso troupe chevan pen dak competition isi dopo. Laso competition dote pen nong-e ta ilitum pipo. Lake Karbi Anglong Day, 17 November arni si nelitum klempo. Sir, ni ko-an bak? Nithom a-program doji hala abangke. Lapen ke ka-organize Karbi Anglong Autonomous Council. La isi lo. Hini abangke July achiklo arong tin nelitum Team Karbi Anglong ahin pen damji, rong asar hem humri damji. Rong asar aphan meng manpeng pi pise poho pen, lapen rong abasapi aphan poho pen pi pen, klengdun klengsarpo aphan poho pen arvak pen, lapen ke sarmar sarpimar, lapen mekar kedo-an, klengdun klengsarpo kedo-an, riso ejang atum pen nelitum lam chopi choji. Government pen kelong kopipi asai angdeng lo, akejoi pen kelong ahormu laso arong kelong. PMAY hem pen chenglok, lapen PMAY hem kipi ahut mane tangka poisa nanghangdun ma, lapen ration card nangkipi ahut pine tangka poisa nanghangdun ma officers atum pen chenglok, lapen ke se kachelangji aphan Narendra Modi piponlo lakh pho pho tangka, halaso lakh pho pho tangka rong asor longlo ma longle ma, lapen laso avarsai rong asor longlo ma longle ma lahai baidak klarsa pen kachiniji aphan officers nelitum along nangdunji, lapen ke hokpet a Sixth Schedule ajakong, ilitum kelongcheng a Sixth Schedule, laso aputhak kopipi si ilitum kelongcheng a Sixth Schedule ma, lapen ke non malom kethan ta je Panchayati Raj lahai ahok he alam aputhak kethan rong kepon ba social media along ketheklong lahai aputhak ta lamlar kepiji aphansi arong tin tame nelitum damji. Lapen ke PGR VGR aron ateng pen kosonsi katharleji unji ma, un-e ma, lahai alam aputhak tame nelitum rat aphan baidak klarsa pen thanji. Hemprek tame itum kachesong pen kosonsi ingsamjin pen chesong lote kosonsi kechunji ma, lahai aputhak tame rong aso aphan baidak klarsa pen thanji. Bluetooth pen ke je election chepahai un-e, re-election pen ke Election chepahai un-e, election chepahai ke rat atum si kangvai. Karbi Anglong arat atum si kangvai, voters atum si kangvai, lake ma aphan ma vote piji pipe, nephan jongsi na vote nangjokji det along neta remdetpo, ta pini Bluetooth aphan kekoi, mate re-election aphan kekoi, mate election commissioner aphan kekoi, pur lapen ke returning officer aphan kekoi ke, lake ahok kali pu alam abang ke netum rat aphan pachini nangji. Lapen ke Sixth Schedule, paragraph 2, subparagraph 7 alam, Article 160 alam, clause 8 alam, lapen ke non akimi a-law non introduce-etlo, non July pensi chengpo, aphrangsi pass-etlo he, labang ke. Lasi laso section pen pulote nongnam kejor tak atum aphan, ahok hepin pen kepangdak pen lam aphan, rat aphan kethan tap atum aphan ke section 197 1D ateng pen latum aphan ke ningkan kethom alangtum aphan ke hatek beng unlo. Ningkan kethom ke bail longlelo. Lasi lahai pen damen non July achiklo pen ke pangchengpo. Laso akimi aron ateng pen cheng-ikpo. Lasi hala abang ke Criminal Major Act pulo. Laso abang ke. Lasi halaso Criminal Major Act ke non la July achiklo niphai isi pensi chengpo. Lasi Karbi Anglong ariso ejang atum pen kethek kere atum ta lahai klemkledet nangji. Hokpet pe alam kepangdakdedet nangji. Laso aphuthak netum rat aphan keponji aphan ba kethan nangji aphansi netum bo-iji. Sir, Karbi arat akar-i Article 244A non nangli isi yang dobom ahut kepachunji lapuson nangli mori ponpo. Athe lake ajirding krui pen kachesonglo. Ningkan phlikep par-etlo 1986 pen. Lasi lake ilitum kechengsi ke Karbi Anglong phurkimo ke ASDC atum kebon pangchenglo 12 hours. Ghonta 12. Ghonta 12 kebon pen ako 36 hours bon. Laso aphi ke 100 hours, 75 hours bonlo, na, 100 hours bonlo. Lasosi KASCOM atum ta ako 7 days bon call dolo. Lasonsi vangbom vangbom, Hemprek amen pen kithi kejang atum ta dukpiklo. Dharna dolo, procession dolo, lapen ke bon call dolo. Lapen anparta chunchedetsi theklonglo, MoU ansi sign longlo seta isi step kechun ke ilitum theklonglo. Isi angdeng an ke kechun lason theklonglo. Sixth Schedule pen kerso ingtuichet. Laso power abang ilitum longlo. Lapen anparta men ilitum abang ke abhag ariso ejang atum hele otlo, hele parphanglo, hele pen chesonglo. Lasi arm struggle kuilo. Lake UPDS nangklanglo, song throk militant atum nangklanglo. MoS 1 lapen MoS 2 tame chetoklo. 2011 lapen 2021 ta MoS lamdon chetoklo, Samjan alamdon Central Government, Central Government ta chunchelang. Lasi non abang ke kosonsi chingvai chingsai pen, non violence kali, ta violence pen kali, non violence pen chingki chethan pen Mahatma Gandhi kejapon ahemprek kehang ason, lasonsi ke India swadhin kapelong ason, lason thakthaksi ilitum ta chingvai chingsai pen kapekroi, mane itum kemoi pen, kapekroi pen, kachingki kachethan pen, kosonsi ilitum song kedo-an lapen organization kedo-an, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an pen thurpak pen itum chingvai chingsai te hemprek ke-an si kelongji. Sir, isi alam la PGR VGR. Ta neli thanlo. Laso committee along kedodun ke lake ilitum along ke a-chairman ke nelilo. Lapen ex MP Doctor Jayanta Rongpi ta dolo, ex MP Horen Sing Bey ta dolo, non kedobom MP Amar Sing Tisso ta dolo, lapen Doctor Dhorom Sing Teron ta dolo, ex MLA, lapen ex CEM Jotson Bey ta dolo, MLA Bidya Sing Engleng akehai, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron ta dolo, lasi Surjya Rongphar akehai ta dolo. Lasi halaso ateng pen nelitum chingvai chingsai bomlo. Lasi laso ateng pen next ako nelitum chiklo jon chu chingvaidet aphi, chiklo jon aphi ako nelitum ingnipo. Lasi laso kangni pen ako nangtum aphan ako chingthupo.